Gabe na tulang. Siala denggan basana tiur do ulaonta sadari on. Parjolo ma hudok tu berengku Pak Tiur. Hamu nama ganti ni bapak dohot borungku, ganti ni edangku na hinan. Denggan do dibaen hamu ulaon ni anggimuna on. Sai Tuhanta ma na mambalos saluhutna angka burjumuna tu anggim dohot angka itom. Nang pe holan nantulang mewakili ala ndang boi tulang. Marpanganju ma rohamuna, unang lungun rohamuna. Dison do hami sude, adong do ompung, tantemuna. Las ma rohamu, angka itom boru. Udur do sude hami dison. Sai anggiat ma Tuhanta na mangalehon pasupasuna di hamu da bere Pak Tiur dohot boru. Olo tulang. Suang songon i di berengku Samuel dohot borunami. On ma hami boru. Au ma di batam on na gabe natuatuam ganti ni oma. Manang na aha pe dibaen berengkon haduan, na las roham, na ibaen ho tangis. Tu au do ho mangalualu da. Alai adong oma isan ro hu jabu, hugotil pe annon berengkon. Alai yakin au burju do berengkon. Nga hea hamu sebelumna ro hu bagasta. Sai anggiat ma hu joloan on tetap hamu ro mardalani hu bagas ni halak omak dohot bapak da bere. Olo tulang. Tibu ma hamu gabe. Sai angka barita na uli ma hami bege tu joloan on, dipasupasu Tuhan ma parrumatanggaonmuna. Nunga gok nangkin hata poda dilean angka pangula ni huria dohot angka na marholong ni roha, angka natuatua dohot angka sisolhot, dohot angka sude keluarga nangkin, i ma dalanhon hamu di rumah tanggamuna. Sai anggiat ma Tuhanta na mamasumasu. Selamat berbahagialah tu berengku dohot borunami, botima. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna na marlas ni roha. Ro do hami lae ito, i ma di ulaon pahothon parsaripeon, i ma di laenami dohot itonami. Nunga be tutu sian bonana sahat tu ujungna, tiur do sude ulaon i. Ndang adong angka sahabat tu bereng hami, las do rohanami. Parjolo dope hami mangido tu hamu angka na martinodohon ala hita do dison hubereng hami do hamu lae dohot ito. Tu joloan ni ari on hubereng do hamu rampak, rampak hundul, rampak jongjong. Alai lam tu toguna ma i pardonganonmuna i, paranggionmuna i, tarlumobi tu laenami dolidoli. Termasuk ma di lae si Tiur, lae do na gabe ama, ito si Tiur ma na gabe ina. Lam marbisuk hamu lae ito da. Dison ro do hami lae. Na jolo tulangmu dope mandok hata di pangolim, saonari au ma tu lae si Samuel. Ro do hami mamboan ulos na ganjang. Na paboahon ma i asa ganjang ma di hamu barita gabe, barita horas. Huboan hami ulos torok rambu. Asa lam tu torok ma pinomparmu, songon na didokkon ni umpasa. Bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe nang torop. Emma tutu. Jadi tu simbur pangkat ma tu sirimbur ni hotang. Tu dia hamu mangalangka, laengku dohot ibotongku. Tusi ma dapotan pansamotan songon na pansarian. Emma tutu. Jadi molo hupasahat hami on, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Tu joloan ni ari on. Angka barita sitiruon ma, barita gabe, barita horas ma sian hamu, angka laengku dohot ibotongku. Hupasahat hami, sahat ma ulos on, sahat ma gabe, sahat horas. Botima. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate ma tutu nang di partingkian on. Nunga tutu marliat-liat hata na uli, hata na denggan, naung sahat sian horong ni tulangmuna, suang songon i horong ni ompungmuna, i ma tulang ni bapamuna. Jadi, silungun do na rohangku. Molo ni pinagodang-godang ianakhon, ndang binereng ujungna sampe mamungka parrumatanggaon, Tarsongon dia do lungunna? I do saonari on. Jadi, ala tangkas tutu dison hamu tading-tading maetek ma so marama so marina, di ma hamu berengku. Tangkas tutu na sahat pe di undanganmuna, hujaha do i sude haluhutna. Amang pinompar ni namborungkon, mangulahula do tahe. Sai anggiat ma tong tutu didongani angka Tuhanta tulus di angka pangidoanna. Hape denggan do dipasahat Tuhanta i saut partingkian on, taruli pasupasu boi hita marlas ni roha. Jadi suang songon i ma tutu di hamu berenami, i ma abang ni pangoli na manggantihon bapamuna. Jadi, on ma, so joho Wahyu. On ma ginsak, tamu do ginsak, fotokopi ni tulangmu, on ma penerusna. Asa botoonmuna, pencipta lagu Huta Namora, Mars Huta Namora, ompung ni ompung borumna, taon 70-an. Hape, ia da i do amang, ndang olo mangihuthon tulangmu. Di Batam on, hupangido hami ingkon masuk punguan do ho. Hape umbagas sadari on, marulaon ho anggimu on ndang masuk punguan ho. Aha do maksudmu? Na muruk do ho tu hami tulangmu, na muruk do ho tu ompungmi na panciptahon lagunami, parsadannami, na sangginjang. I ma Guru Oceng, sungkun jo da ompung da. Ise do manciptahon lagu Huta Namora, tersebar ro tu seluruh dunia. I ma ompung na sian ho na mamupuk sangginjang. I ma na mamopar bapam. Da, da bere da. Tangkas do tutu. Burju do hami sude. Na hubatasi hami do undangannami. Naeng ro do sude, alai batasi hami, dihitung hami. Didok anggingkon do, i ma nangkokhon, nga boi be lima abang. Alai lobi do hami na ro. Godang-godang na mulak. Suang songon i tutu, ni on, di anggi borungkon. Dipaboa do anggi borungkon. Laho do tulangmu, jago do tulangmi. Sude dunia dikelilingi do. I ma jago ni tulangmi. Saonari di Eropa ma ibana. Sogot mungkin nga di Amerika i. Songon on do tu perjalananni. I pe ndang disyukuri ho bere. Boasa ndang masuk hamu Huta Namora Pakpahan i? Ro ma songon on. Alana pesan ni namboru i do. Inongmu, ompung borum. Manang na songon dia pahompumi songon di beremi. Ingkon toguonmu do bapa da. Unang paloas lilu. Di bagas sadari hupangihot ma tu tulangkam. Masuk ma ho amang da, molo so hepengmu ro hujia, hugohi hepengku. Na godang hepengku, arga 100, ndang ro 50.000. Apalagi tulangmon. Boi jo tulang jo uning-uninganmi, hasapimi, asa manortor, boi tor ro do maringkat do on. Jadi, i ma da bere da, ndang na pailahon au, ai angka hula-hulam do. Huboto dope, mungkin ala mula-mulaon. Poso dope au tehe, ai burju-burju do tulangki. Ai tulang ni bapakku, las bohana. Rohana tu hami na rohamu mungkin, mungkin. Kan i do nuaeng. I suang songon i tong di ibotongku da. Da ito da. Molo so olo ibana paboa tu hami da. Burju do hami ro. Hami ma ro huja bagasmu tiap ari, boi do hami ro. Da ito da, ingot hamu i, pencipta lagu Huta Namora tahun 70-an. Tahun 70-an. I ma Mars Huta Namora. Na gabe na sangap i. Buka hamu di YouTube Mars Huta Namora. Ise penciptana? I ma ompungmu Sangginjang do i. Da? I suang songon i tutu di pengantin. Songon i ma di ho bere da. Asa ingot hatangku nangkaning. Annon molo termasuk ma ho punguan da, da bere da. I do dengganna. Hami ndang adong gabe berenami ala na pogos, gabe ndang berenami, ro ho amang da. Pos roham, anak do bere i asal denggan di pangalahona. Berhak do tulang i mambaen berena tu harajaon asal denggan di pangalahona. I do, anak do bere i. Da, songon i di borungku boru Silaban da. Alana au do di jolom, boru Pakpahan do ho di hami. Ah, pasti daong. Tung cemburu pe naeng huta Silaban, ndok ma di halahian, ndok ma ijaba halahian on di bagas na lahi. Marnonangi. Borungku, boru Pakpahan do hami di jolom. Molo da, da ito da. Jadi molo tung na dia pe annon. Di angka parsoalan di hamu, denggan-denggan pikiri hamu. Da, alana songon on kuncina, ndang adong penyesalan parjolo ro. Molo parjolo ro, mungkin hita on sukses do sude, denggan do marparroha parparangeon da. Denggan dipingkiri. Sekali nga on, ingkon on ma selamana. Da bere da, unang, tidak ada rahasia di antara kalian berdua. Inti utamana, berarti nga hamu nuaeng sada gabe dua, berarti opat ma natuatuamuna. Berarti natuatuamu ma sampingmu ma dua, berarti saselaban ma dua nai. Da? On ma hamu na singkop. Molo songon i do rohamuna, jadi do hamu sahat tu pangidoan ni rohamuna i maranak nang marboru da, da bere da. Jadi, anggiat ma tutu di hamu berengku, sahali mandok ma au mandokkon tu hamu di hata na uli na denggan, tung hansit rohamu da, hatangki da, holongku do tu hamu. Hape abangmu Siregar masuk do hu punguan, angka na asing. Hamu na sai ina dope. Hape na burjuan. Ndang sai tangkang hamu da, ndang tangkang, masa burju-burju do hamu. Da, masuk ma hamu. Non, tugasmu be, olo, unang masuk sogot tulangmu do lilianku. Da? On do lilianku sogot. Berarti tulangmu ndang boi dope marbere dope on, ndang singkop marbere dope on. Ketimbang tulangmu hulele, bapingkiri hamu. Da? Sai anggiat ma tutu martinangi ma Amanta na martua Debata, ditangihon ma di angka elek dohot di pangidoan ni saluhutna na marholong ni roha. Suang songon i tutu di angka tona ni namborunami, ibotonami na ditonahon tu hami tulangmuna, di andorang na uju i mamungka parrumatanggaon, ditangihon hami do, asa maranak marboru, marpinompar sian anak, marpinompar sian boru, saur matua, i ma jo roha partingkian. I saonari di partingkian on, sian hami bapamuna. Ndang hudok be tulangmu ma be hami be. Alana nga ro be tintin marangkup. Sa bapamuna da, da ito da. Jadi, sai anggiat ma tutu songon ni hata ni na matua, andor hadungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Sahat ma hamu saur matua, sahat tu na marpahompu, sahat tu na marnini na marnono. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, songon ni loto ni dolok i ma tutu marsijoujouan. Manang hu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian, jala boi hamu hot boi marsiajuajuan. Emma tutu. Jadi, di hamu parmusik nami. Santabi ma jo raja nami, tulang ompung na basa. Andorang so dipinta hamu tutu musikmu manang na gondangmu. Adong do dohonon nami raja nami. Molo naeng roha nami nian naeng marbunga-bunga do tanganmu saluhutna di pogu ni alaman nami on. Alai ma jo roha tingkina raja nami. Songon nidok na matua i, ndang sundat ninna pudung, nang pe so sangkot jadi balia. Ndang sundat uhum sipatupaon, nang pe sibaenon na so sadia. Raja nami, raja bolon. Molo tung pe annon tangan surduk tangan nami manjalang hamu songon palasan raja nami. Asa dohonon nami ma tutu songon na matua i, asa bagot na marhalto ma tutu na tubu di robean. Horas ma hamu tulang nami, ompung nami na manjalo. Lam tu gandana ma tu hami pinomparmu na mangalean. Pasahat hami ma tu raja i.